Haces 3 cosas mal y por eso no pierdes peso. Error 1. Comes cada 3 horas. Tu insulina nunca baja y por eso almacenas grasa. Error 2. Cenas tarde. Tu cuerpo por la noche necesita repararse y no estás digiriendo. Error 3. Duermes mal. Destrozas tus hormonas y al día siguiente eres una máquina de antojos. Así de simple. 3 errores, 3 hábitos que cambiar. Dejar de comer todo el día, cenar temprano, dormir bien. Así pierdes peso.